give them prayer hands. Say what's up America. Half of you should know me, right? Other half a replica. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle arkadaşlar Bandicam'dan biliyorsunuz ki video çekiliyor. Ama bazı kişiler video çektiğinde arkadaşlar sesini kaydetmiyor Bandicam. O yüzden arkadaşlar onun yani nasıl sesimizi kaydedeceğini bugün sizlerle göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar buradasınız. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Sonra buradan video diyorsunuz arkadaşlar. Video dedikten sonra arkadaşlar ayarlara basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, sonra ayarlardayız. Bu normalde ses kaydı işaretli arkadaşlar. Yani bu ses kaydı arkadaşlar, ses kaydı olduğunu kaydetmiyor arkadaşlar sesinize. Siz bunu kayıt sırasında ses kaydı yapı işaretleyin arkadaşlar. Sonra buradan gelin arkadaşlar, mikrofonu seçin. Buradan da mikrofonu seçin arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar tamama bastığınızda zaten artık sizin sesinizi kaydetmeye başlamıştır arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir görüşleriniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu edersiniz beni.